Universitas terbuka. Nah, saat ini sudah sesi 4 nih. Dalam sesi 4 ini ada 2 kegiatan praktikum. Yang saya bahas dalam video ini yaitu kegiatan praktikum pertama mengenai jenis zat dalam makanan. Dalam video ini membahas ada 3 pokok materi. Yang pertama yaitu pengelompokan bahan makanan, yang kedua yaitu pengelompokan sayur-sayuran, dan yang ketiga yaitu membahas mengenai membuat makanan 4 sehat 5 sempurna. Nah, dalam materi pertama, pengelompokan bahan makanan ini bagaimana kita bisa membedakan makanan yang bahan-bahan pokok yang mana termasuk ke dalam karbohidrat, yang mana termasuk ke dalam protein dan vitamin. Terus yang kedua yaitu pengelompokan bahan sayuran, di mana di sini juga kita mengelompokkan berbagai macam sayuran, yang dimana termasuk ke sayuran, ada sayuran daun, sayuran buah, sayuran akar atau ubi-ubian, sayur kacang-kacangan, dan sayuran tunas. Terus yang terakhir yaitu bagaimana kita membuat makanan 4 sehat 5 sempurna yang bisa kita konsumsi untuk kesehatan tubuh kita. Nah, untuk kalian lebih paham dari penjelasan saya tadi, bisa kalian tonton dari video setelah ini. Bye-bye. Kegiatan.